Markachirinaka akaxa municipios, aka altiplano, thaya, llaphi uraqinakanxa, yaqhip chiqanakanxa llakisipxiwa uma tuqita, janikiw utjkarakitixa, ni q'uma uma, yaqhip chiqanakan phukuts umasipkaki. Ukhamaw llakixa utjaraki khaysa municipio Sica Sica uksa tuqin. Provincia Aroma, municipio Sica Sica markanxa sinti llakixa uma tuqitawa. Markachirinakaxa janiwa umapkiti agua potable q'uma uma. Yaqhipa comunidades markanakanxa phujutaw jichhakamas umasipki. Juk'ampi llakixa mach'a pachana, ukhamaraki lapaka phaxsina, sasaw yatiyawayi alcalde Sica Sica municipio irpiri. Akan Sica Sica marka jach'a jach'a markanxa jani uma potable, ¿no? Agua segura nomás es. Claro, con pila, con la ciudad, pero no es tratado, ¿no? Entonces, kunapachati Ministerio de Agua sanxa churapxarakitu mä laboratorio móvil. Entonces, ukampi trabajkapxarakta, ¿no? Controlkaptay. Gobierno Nacional, programa Mi Agua, uka wakicht'äwimpixa walwa yanapt'awayi Sica Sica municipio markaru. 16 comunidades beneficiaski, ¿no? 16 beneficios. Uka jani contrapartenikiti, jani gobierno municipal aportkiti, a fondo perdido, ¿no? Gobierno municipal Sica Sica markata gobernación yanapt'äwimpi amtiwa phujunaka p'iysuña uma jikxatañataki, ukhamata mistsuñataki aka llakinakata. Aka mismo pueblon Sica Sicanxa, Lawachakana, peor, jani uma utjiriti. Ukax waña phaxsichixay, ¿no ve? No, jani jayuch purxit, jani khunus, ukat flaqueapxi, jichhaxa uk solucionatakxa, pero frente por luraptpi, pero jani suficientekitix, ¿no? Entonces, necesitapta, pero frente por.